¿Cuánto pagarías por este NFT? Tocáis los huevos a dos manos. Para empezar, aquel que suba cualquier vídeo de nuestros compañeros, que hemos tenido que coger a una persona simplemente para eso, strike. Luego no quiero privado absurdo diciendo Vegeta, yo lo hago porque soy un fan y mis huevos, mis huevos. Bien que lo monetizas y bien que te llevas el dinero, tontito, ¿vale?
とても高い